Ukanti inkulu-baphathiswa yephondo laseGauteng Umnumzana David Makhura uvumile ukuba lentsholongwane ifike urhulumente engalindelanga. Umnumzana Makhura ebenika ingxelo kwibhunga lesizwe lamaphondo malunga nomsebenzi worhulumente wakhe kunye nokungenelela kukarhulumente ukulungisa iingxaki ezaphakanyiswa luluntu kunyaka ophelileyo. Kwizicwangciso zokhuseleko nezempilo kweli phondo, ukufika kubhubhane wesifo esifana nesentsholo-ngwane corona asinto wakhe wayicinga urhulumente waseGauteng. Inkulumbuso yephondo David Makhura uthi kuza kushenxiswa imali ithathwa kwezinye iinkonzo zoluntu isiwa ekunciphiseni ifuthe le-corona. But coronavirus is a big disruptor, so we've got to adjust our plans to focus on this pandemic. Because in all fairness, we didn't take into account that there will be such a major pandemic that will affect us. Inkulumbuso yephondo David Makhura uthi kuza kushenxiswa imali ithathwa kwezinye iinkonzo zoluntu isiwa ekunciphiseni ifuthe le-corona. Le nkqubo yokusondeza ipalamente oluntwini ngokundwendwe lamaphondo ibifanele ukuba iquka uluntu ngokubanzi, kodwa ngenxa yalobhubhane we-corona uluntu alumenywanga kule ndibano. Lendlela esisebenza ngayo kuze kube manje ngiyabona ukuthi ngeke yalunga ngoba kuyosuke nje kwande isifo sibe ingxaki engabe siba ingxenye yesisombululo. So kufanele kusebenza indlela ezintsha. Kulindeleke ukuba umphathiswa wezempilo uGqr Zweli Mkhize azokunika ingxelo ngeenzame zokulwa nentsholongwane ye-corona apha ngomso. Asanda Mbeche, weendaba ze-SABC eGauteng.